hadi Misri, wakiongozwa na mtumishi wa Mungu Musa. Walinung'unika jangwani, mioyo migumu. Waisraeli toka utumwani, wameangamishwa njiani nyikani. Wakutamani kamishwa njiani nyikani. Wakutamani mabaya ibada sanamu. Uasherati kula ibada sanamu. Uasherati kula kunywa tamaa za mwili. Tamaa za mwili. Nene nyasaba senie naende matera ino ero mogotero nsipi baka munyakole goyatera mulimo yakole mbiamono goyatera mulimo yakole mbiamono kina bagotera amo na intwe nande birito gokora na bagokora tako bakwania era amo na intwe nande birito gokora na bagokora tako bakwania. Salute. Sivyo haki. Sivyo haki. Na Bwana wangu unitazama hata nishinde vita, wakati wote ni wake yeye. Vita sipigi visivyo haki. Na Bwana wangu wapiga hata nikiwa na shida. Nitamuita Bwana wakati wote milele. Anifariji hata nikiwa na shida. Nitamuita Bwana wakati wote milele. Nitamuita Bwana wakati wote milele. Nitamuita Bwana wakati wote milele milele. Wakati wote milele.
Robera bono buronge. Uwazi, ewe Mkristo wajua. Mlango wa rehema uwazi, ewe Mkristo wajua hivyo. Ng'ang'ania ufalme, wang'ania ufalme. Fanya matengenezo, dumu kwake Mwokozi. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Atakayesikia asikie, utaangaze Injili. Atakayesikia asikie, utaangaze Injili. Atakayesikia asikie. Tazama kisa chake Ayubu, alivyoshikilia imani. Alijaribiwa hakushikilia imani. Kama Ayubu, shikilia imani. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Atakayesikia asikie, utaangaze Injili. Kubagwani biamore mondo je asae ere no wanchani na biamon asambali yetu na mwewu nkuru kuwa achakere ngamote itingo nyaranga chitari kichinga ongechi sinale to kubenere muma yetu mu iseketo goro kubrenda muma yete kabisa oja gocha oh wono mwesigo njende chairman ya committee yae wono nalia emo nyamantena yaya nimbwatu mochangu bwekwa ngamote ya ngachitari kichinga kwekenga kiwiri mubwate mechano muma yete igomwe wete ngimine omonto muya no lyo kubekenga kieme chano igomoro chipuna tocha kutare pale so ntete ko bandie sab kila siku miaka ile yote akajiuliza moyoni, isingekuwa huyu Yesu aliyemhurumia, angekuwa kasema laiti wangejua alikonitoa Mesia. Wema alonitendea ni wa kushangaza sana, ndiyo maana najua ikotogotera unatorwale nareo nyange nandogotera nechinguru 3 go nareo nyanchete agakwa gantoria ijomo na bibembe moyo ewe ambassadors yonsi bya bambirwe
senkoro ebitera senkoro ebibe byane byabambirwe Obayerango ya mache Atumba minyoke Atumba sege sege Tusuja muta Atumba taya ye Nyanchago cha nyancha Kolia lingana Atumba minyoke Atumba sege sege Tusuja muta Atumba taya ye Nyanchago cha nyancha Kolia lingana Charango chere se mitoto sabe mono Charayoko igualingana de monene Batomba minyoke chinsinyo ne chinsinyo Nebo muichano tibakonyora lingana Charango chere se mitoto sabe mono Charayoko igualingana de monene Batomba minyoke chinsinyo ne chinsinyo Nebo muichano tibakonyora lingana Batomba minyoke Tusuja muta Batomba taya ye Nyanchago cha nyancha Kolia lingana Nabagoyane asera moyelingana Kyagera bangete kurate monene Ase Amona bamura balene chinguru Nabagoyane asera moyelingana Kyagera bangete kurate monene Batomba minyoke Batomba sega sege Tusuja muta Batomba taya ye Nyanchago cha nyancha Kolia lingana Batomba minyoke Batomba sega sege Tusuja muta Batomba taya ye Nyanchago cha nyancha Kolia lingana Batomba minyoke Batomba sega sege Tusuja muta Batomba taya ye Nyanchago cha nyancha Kolia lingana Yamano sogotera kera toganyerete matunu aminyokanga sogotera matunu ali baganeria ino kera tokunya gotero ukoko nene number 64 Oh, ndabe amona Yeso Kondabe amona Yeso trigo Kondabe amona Yeso Nyiwa mangana maya Ibaga
saba senie. Karatoga nyerete youths. Youths mnyakango gocha. Karatoga nyagotera con number 64. Youths chitae kaiga. Kondabe amona Yeso trigo. Kondabe amona Yeso. Nyiwa mangana maya. Ase agiyandabe. Be aroro botambe. Okorra yutsi bayo. Kondawe amona Yeso. Ninginyore botambe. Wajani waenobuya. Wankonyire kegima. Pathfinders mnyokango liba kanelia ino. Kondawe amona Yeso. Asena seseniwe. Karatorote kambali kwene gadi. Motige. Anya. O sesene o motoria. Kondabe amona ye. Nyoni wao. Dore obosio wao. Monenengwe kane Yeso. Omochenu unere. Kondawe amona Yeso. Nere omuya waye. Ibagane liabo. Atoba libaga. Nimekuachia wewe, tawala kinywa changu, mawazo yangu na matendo, tawala mapito yangu, yakajae baraka zako, nitembee kwenye mwanga, kwenye giza. Nimekuachia wewe, tawala kinywa changu, mawazo yangu na matendo, tawala mapito yangu, yakajae baraka zako, nitembee kwenye mwanga, kwenye giza. E Bwana, mizigo yangu sitaweza kuibeba mimi, maana ni mizito mabegani, yanilemea mimi. Bwana, jidhihirishe kwenye unyonge wangu, vita hivi sitaviweza, ninakuhitaji. E Bwana, mizigo yangu sitaweza kuibeba mimi, maana ni mizito mabegani, yanilemea mimi. Bwana, jidhihirishe kwenye unyonge wangu, hivi sitaviweza, ninakuhitaji. Nimejisalimisha kwako ewe Bwana, maisha yangu yote
maisha yangu yote uyatawale. Njia ya mbinguni ijapo finyu sana, natamani nikuone, niketi nawe meza moja, nikiwa nikuone, iwe furaha milele. Natamani nikuone, niketi nawe meza moja, nikiwa nikuone, iwe furaha milele. Afya yangu, kuondoka kwangu unitawale, kurudi kwangu unitawale, ning'ae na hekima itokayo mbinguni. Ukitangulia wewe ni mavumbi tu. Nimejisalimisha kwako ewe Bwana, maisha yangu yote uyatawale. Njia ya mbinguni meza moja, nikienda sifa nikuone, iwe furaha milele. Nimejisalimisha kwako ewe Bwana, njia ya mbinguni japo finyu sana, ninatamani sana nikuone, natamani nikuone kwako ewe Bwana, maisha yangu yote uyatawale. Njia ya mbinguni ijapo finyu sana. matunwa Dorcas ribagane eria ino kera toganyete ekigeko bwati okorora Dorcas number 184 nimba omobe mono tateratiri sing nimba omobe mono yeserena kwerete agakwa nyeke agakwa ime moyo unalito asomote imbenere botambe libagane eria ino
Korengereriande 3 go. Korengereriande neria ninyorenge nanganiguse. Tobaliba. Lile baraza la Yesu alikuwa mmoja wa ndugu Petero wa Bethsaida. Katika lile baraza la Yesu alikuwa kiongozi wao ndugu Petero kama Yakobo alikuwa mfuasa. Ndugu Petero akiwa Roma aliamirudishe kichwa chake kitazame chini, sababu yake yeye si Mwokozi. Natembea nawe hata kama ni kifo, nishike mkono. Hata kama ni kifo, nishike mkono. Kama ndugu Petero namkana Yesu, namkana mo Makatiga bwenera sore na so ya bwa Yesu Kristo motorio ito. Amen. Bia mono omoteria bateri baita senge nchoko gandio moroberi bia nyasao itobeiro mwegenwa kurumambia oyo goika muna twagendere goika iga program chomonene nera togendete koiba konesco kiagera nero toretire na ndo uitoikirio bwarubo igonko bari gani mwensi abantu aminta umwaikira eigwenga igomorasi mbaya tata asitogo sasi asenge njo yokobeka amatera chifuli omubere ase amanga gojabeka ase masabo egera gendere gokora emirimo igo engaki yegoika nekoreke munerobeirie lakini asinga kiechi ntogendete kusasima asa matera na ase emiroberi ao muna yabere kogendera bona ndi twaikire chingaki bono togo jigosoa asa matangazo tokurwa matangazo ntogenderera keiga na matere kare tokanyirete abageni bare nchira bate bago tebanchira bare kurwa bwo tosoa so kurandia kuri kwa toreta na gokore ceremony ria toreta nabo igokogendera guchimara goba ekiara na otura paka chinsa kionsi goikamara goba litukene ria ito tokumusasi mo monene ero ntoligo chiande na otura goikatukore bono nabona ali kubasaba matera asobonge mangana yomotwe nemeroberiende munera arobereriwe na basabira maya bono ntaracha sa matangazo nabona ale ndeno mogoko kuri organize bonsi abaikira seri tukuria lero asengencho yogo sasi makuri tukuria lero twanyora Wycliffe omweshimiwa ulio Wycliffe Mboki Bonuke oyo no morandi tobwata siri tukuria lero chinga kichaye kare kiraiko yo nero omugeni omonene tobwata siri tukuria lero oyo chira obwato botomwa bonene na mangana manene aigoro igo omugeni bwesi kotobwata iga noyo minto korwa ase kanisa ya Mwembe CDA Church Kisii Town nero rato imokia chinsa kiri chabene cyoko kikanyoro mugati
oigoro boigo ntobwate oyo minto Wycliffe Nyachiro kurunya bori bonge sirie church ntobwate oyo minto Joshua Obwoge aba minto korwa ase kanisa y'omobaya kinga kingo ikachire lakini nabona ali kuburio agwetera ase oyo minto Joshua no morai bw'ekwaya bagororoke baratukwania twaleganine n'ekwaya yonse egere tumanya kugendera emerobe riende bona bona ali kuburia abarai ba kanisa y'omobaya karibu gocha inchugocha busia moto amaiga bene alafu kurwa abo motereni ekwaya to salute asenge ncho yo gusasima kuri tukuri rero yamona asenge ncho goitabirana no kurangirwa kuri tukuri rero asogocha gusasima mama naintwe karibu mbia mono aseribaga abana bo moruoti abakena abanene tigatuba kwani asema ambie ngi yambu yamure mbia mura abageni beri tukeli nabonta gete kwegena nga tayo no eno yomo ikorwa toka sobo ikobwensi yo twensi pintolia abageni bakaba matunu ntolia abageni bakumobaya ka aseli tukeli mbia mona asengencho yo twarigani na intuna batwanyole tumwari koyo tugateba nga aigurigo toni na ende gondo mu director bwe kwaye na abana abarai oyo ntorika bana ba minto ba matuno n'abageni bari mabwakire mbiya muri doli kanjole kuri ase kwaye yo mubayo ayo mubwa bateri esa batengi ya bwaki Mwigwete na no murema tianya sato konye nchasa marieta ngoro kuchaki atoki tianya sato konye nchasa marieta ngoro kuchaki atoki nero moteri bwe kwaye happy bwe kwaye happy Sabbath ndide yo komareria yonsi ondendire na nyasaye oro ngambi yali tukiyingichege gamba kwani mbiya more kwenga Thomas Mosete kantebringa kini omwana karomoke egiri omwana karomoke kagokina heri akaberenga na igwanga igona stokanande dad died abantu abayo omugaka province kisimba omona gusini onko inyore bichere nyumba nateba abana matunwa ekanisa nya matunwa omona basini for the great support mwatweteke twarenge twaganite support ino nyasaba seni hari simenyete nimbwate nseseni nimbwate family omona nseseni mbwata abana abaisike bane abanjwa abaya mbia mono sana senge incho ya maigayo boigo mwarora ntwanyara kurwa sumo bara oyo minto omosike mheshimiwa bifontara chabu okay oyo minto manyora ni kwa ya ukubuli ngambu yere na imwa agenda chonde tere kotera gete so karibu sana oyo minto Enoko bia mole karabandi bwana gani yonsi tigangire nikaenda kutafakari kidogo mnango koralire nganya sawa ndina entoko gojo gatubwaterane ekiara okubwaterana okurusia abante erebe yamo tuona tarevo ekanse matunwa ni da sense ma yankore ana sana kero ne krongo nyoke matunwa thank you yamana sana boigo bona chinga kiechi
nabona abuga nga oyo minto ekeraro gagocha naende gatebire nga ngochande usingutumande boigo nabona abuga nga mbaro naende abandi oyo ono nonyore igo wano ino yo chikotenena nabona abuga atukwania maiga agatikabera maiga nganago kya nacha ikichinsana rago kwana buya mwana twanjete koreng'ana buna narigereirie obuno obwanchani obonene naki ekogera twaikera nase ekanisa iga ekogera ngoinyora engaki twagachire iga iga ekegutweka iga ekiarenge ekiemete lakini amarieta ngoro kwa Clinton Onyanja Abuga biyamana sana asanti ngole gati abo oyo minto kurwase kanisa yaito mbuya nyasaye mbuya nyasaye bia mole bwakire bia happy Sabbath happy day ekwaye mokoroka na smart sana you are great weti nguru na igumba iga sengencho nganje to musiki mumaeti igo musiki ne ryo no nda na chinseni buri tukorigima bia mona Pamela karibu ngona ende ndebe gati yawo representative korinuka na rolenga iga ngayaga enda guchia korinuka na akabeira maitia sale nalega se gali kuchiskandalio representative ali inuka giko na gocha na bana ali kwa manyinga nyasawe itono muya asenge ncho yo buya bwa nyasaye na bana ganyo mwana kwaye omatunwa babere batatu babakwani naende babaleganie kiagero muyego yo noyobo ono ngera ngomurai yunuka ongere Esther ongere no mugaga Charles bakwani nge kanisa wangere Mike eyo on behalf of ekwaya olio gukora yunuka sari batebi kwayete nealigania bagani oyoga yara kora okay Charles kwana ya kore kurwa ara westa wara lista abantu bamonene mambye nkana bakwani mbyamule bamonene asoko nyora bagani baito bachire kurwa mumbu elia mobaya na banda ubachira una narodene kunara alia na ba minto bonsi njengo batembi amo nande karibu iwanga no mole sex asimiro kyo monene nande ngagiye ko to sasima mo asenge ntoko nyora liba alingana yo monene biamona san chengo uchas makoli no ndo mo wata ni matunwa na ndo mwana kwaya. Thank you so much biamono ya singere esta o aba minto ase Kristo biamole mwensi biamole naende biamono sana ombwato mogoka so wikaga kanisa lituko lya lero ase ngenjo ya marwaire lakini nyasaye bwanja lituko lya lero na ikira ngakimogo teba ase Yesu nyasaye baseni. Thank you. Happy to share one another's burden. Turn round and smile to your neighbor. Turn round and greet your neighbor. Happy to share. Na bari gani mwensi matunwe abageni ano matunu mobaya igano matunwa yes injo matari wekwa biamono amaiga kurwase abaminto balia baramu Samuel nyaboga yora temo nyamagoba no lifana bakwani na mama ntwa kwana nere mambi
na abakwani mwensi ya ekwaya ni kanisa engima at large Ya marasa. na ratemo family na nyasaye nato kona Mtomo ya libaga. Kera kwa cheke kera kushughulikira ke yatura muganyaka. Wana atakangenda sa matangazo bwango ekera chi matangazo munatumire kurumata se conference yaito narona atakande ke goje sobosibwa ino ayande no koinyorania ase bintu binde Okay, gawa te baiga. Igokero keno mupasta mwa bwate na mura soko kanyora taliere no mwao lakini amangana ya gakucha kumanyekana buya asikitali kichire nsa chikobwatia. Igo ogwata igego te banga barai balia kurwe district district board igo moga neri wikanya gutachisa isato igoro litukolia alamis station yega district kiri kiraroro ngotigale to igo boncheri bwa pastor bwa beire oyo tigairo oyo chire ase district ngao ibe district board oike nyaguta station nyaguta liegeti insaisa to igoro maramis tangasende announcement to all pastor goodwill to you Maiga Mange, this is to notify you that the South Kenya Conference Executive Committee, in its sitting, took action, wide minute 31, 2025, directing that all local churches, shall elect a local church auditor in harmony with the Council of the World Church. Notice to all pastors, first elders, executive committee members, and the local church officers. Bona agento kigutukuna muna igabali kanirimba rabi district pastors, first elders, church clerks, church treasurers, district secretaries, church treasurers, district secretaries na ubabwana to ikumu secretaries na ubabwana to ikumu kusanga mukutano iyo ye church kusanga mukutano iyo ye church na bangwa ya samamunere the church nabangwa ya samamunere the Miencha family nabangwa ya samamunere the Miencha family tumatunu as Miencha family tumatunu as the church tumatunu as the church the church tukiogoro okay on 13th oro okay on 13th 12 to 2025 ene performa ya chirika ni bochasi 12 to 2025 ene performa ya chirika ni bochasi kanisa olenganya kiete kanisa olenganya kiekoirana matangasa inga kito muri koirana matangasa inga kito muri seti maitiko sina ara ni seti maitiko sina ara ni nanya iko abateli nchu endera nanya iko abateli nchu endera Manyetenga Pathfinder kampuni neche chake ujagira riri chake kujagira tarehe 14 to 21 ngaiba cha kobera naps nyanchwa divera naps nyanchwa Adventist toche na siringi chiritu atebanetie mumanyete kanisa tocha ko basira asenge nchiwa manganara mbaraga niye bituma metole marongevere igoli tukelie sabato tokora mangana amatokane mbagani chipaketi sa tochia beki mbagani chipaketi sa tochia
baking powder 3 packets, amachani, ibintu biri biganeiri inyanya ichumbi yesu kingeni cha kerengenjo ige saba biganeiri inyanya ichumbi yesu kingeni cha kerengenjo ige saba teko ya bajiko sasi mana abande mbati karamaira babwato mu siku zote nitadumu kumsifu yeye, nimeona mkono wake ametenda maajabu. Maisha bila Yesu Kristo sioni faida yake, nitazidi kumtumikia siku za maisha yangu yeye. Nimeona mkono wake yeye, nimeona mkono wake ametenda maajabu. Maisha bila Yesu Kristo siku za maisha yangu. Nitamshukuru Bwana Mungu wangu siku zote, nitadumu kumsifu yeye. Nimeona mkono siku za maisha yangu. Nitamshukuru Bwana Mungu wangu siku zote, nitadumu kumsifu yeye. Nimeona nitazidi kumtumikia siku za maisha yangu. Amen. Omabaya. Number 20. Nyasaye toregetare trigo. Nyasaye toregetare. Tutumie sisi wa mavumbi, maana wanyofu huinuliwa na mkono wako wa dhahabu. Maji chafu muzima moto, Mungu anatumia wanyofu wa moyo kuitimiza kazi yake aliyoanzisha shambani Edeni. Tumbuke sechope bali koso bwatisia balisi bali kuruo mobaya no mageni olia no bali bachi kutosoya kuchikanisa ime to egere to chao kalemero bulio amone nane bono kuchanda suri, amone nane bono kuchanda suri. Yarokerelie asenjera ngoreta patoko bauko incheti sirechera ngamoge mungu babisa baneti bake jomorembe niwo menyete ineno wabo honge niwongo popote wajupi asifu wetu. Tunalimiti na kulinua jina lako kwa masaa haya. Happy Sabbath. Chinyinge abande bararire abande bale nyagitari. Tiganya so tato konye kero turabe to kubwata na kuania baye kanisa ya Matundu tigambarga ni mwezi asemole. Mchisikie nyumbani, mchisikie katika kanisa lile lenu. Iga sing jogo sasi masobwa. Nyasa itaba seni nyuma totara so duma yeli tukolia lero yona le kwaliga ni elda mbuyamono sana naba minto kurumu baye kwa yajire imoka mwezi pimoto moto kwani
Tafadhalini simameni nyote mtumpungie mkono. Ngakimoko batebya. Karibu sana. Matunu mwalika ndia bagani. Yo minto korwa inuka studios yo mate nkwale ngoto kwani. Eba jokande igonyale ko toletera maiga. Biyamono sana. Feel welcome. Bono tigangi chebo siga igamba mnya butura beto kubata na barabo ase chinse chiga chiabo no baso. Yonko momolisio ito kurumu baya. Elda Robert Ogu ku James anyale ko toretera amaigae. Happy Sabbath. Happy day. Nabe na moka matunulero na nyago charinde. Nyasaba sini mwensi. Mbiyamon. Tebi ukugire ange. Tatera wana sing. Tene na bokongu asenya sae. Como monge okongusa. Nere getare nere shinguru. Vive kobire angem. Totene bakangu ase getare. Getare Cristo. Patorare mereriento tenene. Se quiero go kyobonene. Tenena bokongu asoboronge. Koro egetare orabuere. Oboronge bobo. Tenena bokongu asekene. Nonya ke gote wananke wenya ke gote wananke we. Nitukulia lero. Aba mitumba bali nyagitali, aba mitumba bali nyone imam na ture bigwetemere bube. Bonse twabaletera sule karokore television no gustemere bube. Bonse twabaletera sule karokore television no gusinia no kubweni abana bawo. Mashemaji wale wanaozika tafadhalini moete bwange kiara chinsa chiatonyore sana. Chinsa chiokorusia sadaka. Number 136. Megondo ya mire trigo. Me ya mire monenda. Kera ya rabire. Rugeito. Vasangere rigesa e. Meremo e obari weva sangere onsi monene toma bagasi wekere rogeito Kwama kwaino kuya mogoro baso asareno mogo kamone
vasangererie rigesa e meremo ere 7-6. Kobusura mambia trigo. Kobusura mambia busuru chingia. Kobusura mova somogorova. Toganyerigesa nogo sangereria na tochenge toko retarigesa na tochenge toko retarigesa na tochenge toko retarigesa twabusurensa kya nonyane kiriri titobuwano bokenduno mwaga wango era ere emere moyonsi na tochenge toko retarigesa na tochenge toko retarigesa na tochenge toko retarigesa usurera yeso ase amariga nase emechando no moichano eroge koera nato irewoye nato chenge toko retarigesa nato chenge toko retarigesa nato chenge toko retarigesa. Oye mwakude mwimo kyoka bako iguru. Omotongi onevyo sipine vyao na yeweka kwa wingete na yogo sesenia na yeweka kwa wingete na yogo sesenia mali yako sasa trigo mali yako sasa Bwana tunatoa hatuna yaliyo yetu yote ni vipaji. Amen. Toikaransa. Eprofoma nere ya tomugocha somo shiriki oito mwana wa yasirete mongina wilikista nyachiro
Mumro enasirete na Ontasi abageni baito igari komo gakito asenya kelenge ngarwa itari nyumba mumro ebono nero baride ekero kurangiria abana kwaya bagoja kwariga ni umurandia please nanda badikones moirane onde bwensi uratware kende kerinya sara anchorwe please karurigere tunyale gukonyera e problem yege kiera maja kubalikere gona ranga matunne bakonye omubaya moicha singencho kwariga ni umukwani abade ikonesi eteiga musangeri kende gyonsi kerikira toke Barbuango komwali mwikras Jitariho bajo Amri yake kufanya kiato chake mahali pa juu Ukaja balini niko malazi yake Juu ya genge na jabali na ngomeni Akaoka yeye wachungulia mawindo macho yake uyanga Tinda rabede kones bali tuakwana Tumuombe, Mungu
Nyuma ntaraleta Morandia, kuna mzee mmoja ambaye alisindikiza hii kwaya, David Guto kutoka Omobaya. Na oro mugaka. Na ule tokwa niko orange. Buya mono. Nande na onyo karwet. Oyo no moi weito. Mbuya mono sana. Asante sana. Katika masaa haya takatifu nachukua fursa hii kumwalika mnenaji wa siku ya leo, our brother Wycliffe Bonuke, aje mbele aongee kulingana vile Mungu atamuongoza. Ni wangapi pamoja nami tunamkaribisha? Muyamuno, karibu. Wapendwa katika jina la Yesu na wasalimu mjambo. The Lord is good and all the time. Mungu yu mwema na siku zote. Haleluya. Nataka kumshukuru huyu Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Amekuwa mwema kwetu. Siku ya jana nilipata nafasi kutembelea hospitali moja katika mji wa Kisii ambao ni Nyangena. Nilipopita nikaona wengine wamewekewa emipira wabwate mokongu woko yana. Nilijiuliza swali, why mtu wako kwa shida naliakwe bolinga ninki nje Nyasaye. But yesterday niliuliza Mungu ili swali, kwa nini mimi ekero mugako yo marwalete akagenda nyagitari akabekero muika ase wiki yemo ekera we piri akane yelfu 200 akalira mariga akamotebi ngatari enarera ase ngenje ye piri yeye enarera onye ndiri Nyasaye ale gutwakani umuika ngolenge konyara gwakana kango bali wale bwa chibastali boko bamenyete Mbuya Nyasaye Mbuya Nyasaye Mbuya Mbuya Asante Yesu Asante Yesu Asante I know what the sababu yuko morinya sanga mbia mono. Kero kura ligeli bogima bwao. No what the sababu. Mungu amenisaidia sana, huwa natembea sana. Natumia vyombo ambao vimetengenezwa na mikono ya mwanadamu njiani. Kwa mfano hii wiki iliyopita nilisafiri kwenda Migori, nikatoka Migori nikaenda Nairobi. Nikatoka Nairobi nikaruhusu Kisii. Leo nimesafiri kutoka Kisii nimekuja Matunwa, Hiyo njia ambayo nimepita ndiyo imeangamiza watu wengi. Hello? Huu ugonjwa kidogo hii inaitwa malaria hii ndiyo imemaliza watu wengi. Lakini mimi na wewe tuko hai. Ndio maana tukaba siku ya leo. Mungu ako na sababu. Right?
tunaposoma katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wake ni wa 11 inasema inji Nyasaye nigoma yitemere bulingo theki mbwata sama gemaino. Nagia kogero no moyo bakasi tukulia lero. Nagia kogero no moyo bakasi tukulia lero. My brother there na kuwa namba con touch. On the thing I was here when he was 7 years old. Akaenda amekaa baka amerudi. Unajua kuna wenzake ambao walikuwa 7 years old when he was here. Warabumba kwa thiki mba hiyo. You have a reason to thank God, all right? Sasa niruhusu ni recognize wachache. My brother endafikie anetomete nere busongo. Gaki ngwaniri abasani aba. Nyomantaransa marandi. Mokwani maite ngo yubuya nane ngo uchinguru. Kerendo jo monto tomenyetange bono ngo ungo chinguru echigoje. All right? Yes. My second person ambaye nataka kurecognize is my brother Kirongo. Mongere liko na tukwani. Kirongo liko to koranere Kenya Power busongo. No arali mongere liko ndo abantu aiwe sauti yae atukwani lingane limo orochere ni gali mali tali gocha igoro mu yakomobwa. Yes, my brother. Abantu abamone abakena bana nabakwani mbuya mure mwenso. Kwanza nakushukuru Bwana Bonuke for recognizing me. Asante sana. Tunakuwa na yeye na hapa ndio nyumbani. Karibu sana. Thank you so much. Kuna kanisa ambayo ilinilea. Ni wangapi katika kanisa ya Omobaya? Mwanya korole sule. Na wake. Wangraba kwenye muraja. Kwenye mbaraja. Mungu nuri koroka igoro okole. Amina. Thank you so much. Kwa niaba ya wazee. Huyu alikuwa mzee senior youth kwenye kwa nyomire. Alenge senior youth twale koligereriga tusaidie katika hii safari ya imani. Asante sana. Asama liete ngoro ku Wycliffe ombaki Bonuke. Mbuya mole kwa ya matunwa. Bonuke ndiranda. Aralire. Inche no mwana Bonuke ni garo yo momanyi omaranga. Momanyi ni gali senyega. Right? Bali toka lekabusi. Ikobone mwe murunga mwaranga monto na bara abike no mutambe. Ba maranga ngiwe tabantu baitombale matunwa abange heroje omochenu tata Nyasaye enseye abana bae baganite bayiweli ogiri yawo ikokwane na barabunora buya sirita mabra Kristo oyoro motoli oito masase karatiga sinini ekere na batigete ange 20 years ago 20 years more than 20 years kagenda Siaya ngaenda achire busongo nanya konyora kanise gonteli goteruko mutale wanja montereri masase kolende mborobora bolia omolia kwangolugi mano wao Getabu gekoro kunga abaruoti yelitanga 13 ogosome kibungo kiaye kemo totirimboke bono nduri gosoma inwe mogo tirimboka because tunakuja wapi kanisani. Biblia inasema kwamba remember the Sabbath and keep it holy. This man of God was instructed by God, wake up, go to Bethel. Acted aru Judah agende Bethel atogonyere ibe bigenderere toro. My Bible tells me ekerarora
ekingi yeye nanda akamanya kumotebinga omwana na iborwe elieta lia yakoro kuyoshia Joshua etwaranga Joshua the type antitype is Christ. Bible tells me ekero moruotyo ya igwa amanganaya agateba ngomuntu yabwa tumara moja abwa tumara moja airwe chera timaitia sare ko irwa the Bible the mission di go maite nande kero monta ago togonya igo tonarite go togonya tukura gigichara. All right, the Bible tells me nga ekera kolero omuntu nyasaiga kaba kwa yoga saya moiriribaga don't stretch your hand. All right, ligeri go chinse ekero ko atebanga mubwate yale ko banaye ngikwara gukora umuntu yo konya utebiri ngobwatu be kunso irugo chimate nkoranda abantu bakora itu ali bosongo ndu yani abantu bago itu monta ko irugo chimate ali korora tolgo chinse keramo de ngansa bere nyasaye yale ko banaye maito yobe adui tayari montebinga inchuto kende mwane olie na kunywa na ande ni nkoense moyo buruti bwane. Don't use the root wachira unabona narukurwa kingo kora tingenda uchia ngenda uchia. That was the simple instructions and the man of God lived by the njugo jankolini gali ande togenda kujuso again abana banyasai. The Bible tells me chapter 20 verse 1 eko tabanga ki to twara chinyasai chinde tweroseria chinyasaye chinde soma ebu ku verse 9 eyatebanga do not nama chikanya saye gali ningakotebanga do not. The man of God with the message ka ta chiranchiria chirite agachirenjirenga muri number 10 na begoteba akagenda kuchimuino akagenda. The Bible tells me akagenda prophet omobani omogotu ekererie to mogotu ligocha ngikigocha in your mind omogotu omobani omogotu yo nigangosete kera nare kumuliriri. The Bible tells me nga ere itukirita nganisa noroje liri the man of God hamangana atebiri omugambi bako koboko kwa yakoraki mugambi ojo gotenga bwatu koboko kwa yakwa nando mugambi omuliro mutenga kinyabire nando mutenjereria arwera tanyero neritiaro igande gochimo bakamutenga ndoserie kwere yibo matene chibunda bagatumire kale ndoserie bunde ibwangu akaline bunda akamubwati kuruma nayo moteli boronge maite monto oyo asinale Bible goteba bahura onywe na maji omonto nyasaye omokristo akainyora buna atebe tiune lingana lia no mobani buna mondo nyakotenga nenje no mokristo maite bunaye mondo nyakotebo maite nenje no moteli bunaye oko manya komotebinga nga umumaraiko nyasaye gakino umumaraiko motete ngomotete kotena bana bae bamotete e Bible kondenga omonto olio nyasaye akaonjo kakaenda no monto olia keranda no monto olia Neol prophet yebona ande kamanya komotebinga iwa hasengenjo kwange tikuigura lingana li nyasaye ayabono mobero okerora akwe tokoira ni ubu ebuko yaronde ngandeli telieti montori telieti moberoye telieti tigere egatenna kandu tori akaigwa hakamagota ngori no montori nabona amanyite ori no montoria disobeyed God ne Bono, the Bible tells me nga egente koleki
Bono ko roche ka okonyora abwa so ikaransite. I'm very sorry. I don't want to mention my brother. You do near town. There is a friend of mine. Ni uchungu sana. A day like this. Akakule kanisa. A day like this. Akagenda boye. Akagura chingini. Akaenana. Akasoka. Akagenda. Akaiteru nyakoe. Kaya witeru. Momo kunguni. Mondo we kanisa. Kaya ndo ya mwiteru roje. Kaya abu ikaranzite. That is the question. Ibuko yate banga ogo kora weching njo chibi nga kule. Naboira nyaleka noro mu Kristo muya, nabera nyaleka noro moteli muya, nabera nyaleka noro mulisi muya, nabera nyaleka ne koro murayo muya, obwati ya machikanya sai. But where are you seated? Are you seated in the principles of the Bible? Note nemuna yesa teneta katayanga nelikire Satan, go away. I want to finish nikisema hivi. Abana wa Nyasaye Marisa vizuri. Huu mwendo wa imani ambao tuko nayo, tulikuwa tunaimishwa leo kupitia kwa mafundisho haya kwamba umalize vizuri. Tagaro iwe. If you want to finish well, follow the instructions. And in this case, the instructions that we are following is the Bible. Onya gotageto kororo gendo rwa obuya buno mu Kristo bwatya amachiko yebuku. Ebuku yagotanga do not. All right? Kiliya gotanga do not. Don't do it. Kiliya gotanga do. Koraki? Unabono Galatians yeli nabatebi verse 5. Karako enda go 22. Ngakimwe goteba. Okwama kwomoika no bwanjani soma lende. Okwama kwomoika eje gotanga do. Ekero geto sinyete pi baura goteba ngaki liringane tiko korama ya. Bono kitoko te ungancha incho tari wanje roro choko endo post. Right? If you want to finish well, follow instructions. Number 2, if you want to finish well, change the strategy. Change the strategy. Igonga kibon. Change chinjero kolebi. Ngakyo mondoli atabedu. Don't use this route. This. Right? Hey, akagenda. Tainjo getia ira nereli ya ruerete. Number 3. Number 3, if you want to finish well, don't rest on the enemy said. Tiago ikaranza abu, nko konyorari. Mondoli omanyeta atete nka yagenda guchi. Wose mama yetinga to manyire. Monta ko gochera baba bochabeli. Nga kibono muruwari tiga. Nga ntwatangasa ngo mongino yo monaro lengo moturesa yito ruwarite. Bantu mwanya kwenda komorora. Ayubu talengo. Abantu mbajete babo elifasi. Nga kiba motebeti. Okuruwaro kukwao. Ntoro chinga is street. Okuruwaro kungoli nomo. Ayuro chino mokole. Pako mukungo ya kamotebinga ki rama nyasawo koreki. Como tengo go hani tindo chinga ibi ntumbe biko go no ena abana ngakibatari ko iwe skuru bona yorochi kaki abana bawo hani ngondete yuweta maite to isoko genda gujisaka ora ali maite na bago sabe bangina bale ngabto ko randa masawo If you want to finish well, associate with those who have finished well. If you want to finish well, be aware of whole prophets. If you want to finish well, focus on the mission. Focus on Montoyo Moroche.
gagi ngomo tomete kuru Juda tali Nyasaye through the word of bono ga cheirwe na ando yako matenga mu your fellow prophet na ande mbwate experience kukubwa tara kama matenga excuse me kidogo tigana consult oyo ntomete bona era ganja tu umaite na ande na chite konyora nga there is no excuse kango monto ulio maite Nyasaye na moroje ta mabere ekiagara tali ngaine tu uzona ngota ngaine tu even the Bible yala kontenga omonto ulio ngaine te Nyasaye tara ko musipea the consequences of sin is death whether you are cheated or not. Hello? It doesn't matter how you started. What matters is how you will finish because we are on a journey. It doesn't matter how you started. What matters is how you will finish. Mondo tajagete buya. Tajagete buya. Abwati tia machika ukana nga Nyasaye nankaneti. Nyasaye nankaneti. Oroje ka kyonyo mondo lia mojere nga njitoka ende buo. Takanete. O holy prophet. Nera kama yakoleta nga ama maraika. Maiterta kwa ndinga Nyasaye. Utenga aba maraika. Bono utatigo yata maitenga aba maraika kiaba. Kwa maraika mbali ya bangi. Ama maraika onte. Mu maraika kiyo tigan consult. Taje to consult. Bono, I want to finish to say this way. You might start well and finish badly. Nabo wanza buyo mu Kristo wao okole bobi. You might start badly but you finish well. Una Paulo. Paulo alikubwata abantu bakurura. Lakini akara umanende Nyasaye. Nero etogo soma. You might start well and fail to finish. You might start well and finish well. It is my prayer. Una Nyasaye tokonyire to norogenduru. Ibukwe ko tabanga oli ochagete egasi yengi ya ime ya ino. Anda kolegi anyekuri. It's my prayer that abatwen stora ko Nyasaye ochakiro kwegeno ko ime ya ito. Hatokonye atobwato koboko wetera singuri jito ntokonyara. Ato tali biya paka tokoleki toike biya tokororo genduru. If that is your prayer, let us stand as we pray. And I'm told aba mbarandevi lakini tima iti usono moikontevi endagerera ne nyinge ose nanganire endagerera ngagire buna togo sabaiga entagete omo ose no moji gotoragere mobe kogotero komo mumanye kwereri umubaya maite chikwaya nande ngochinde kubasomera maragobanga ekwaya nabwa barandi abatangani ase kitabu kieko sodasia kera baragwi bakube kukando ne kwaya kabe kukando egasabirwa for good mission igonere gokonya manganaye tusabe tata Nyasaye mbiya mono asengenjori ngana lyao umoika tigara aligali unora rere buya eliokwanera abana bao eliogi baraiwe tokolekero wanja kwao twasabira sete mabira Kristo yoro motolito babekere gendekyo mukoro kikoli mwala gotera kimogo tera be aware of all prophet mubani omogotu nakoreki mubani omogotu maite na bago chaba tevinga ken to ken to terre nonye omo president ya chire bosong estime yagenda
Yerusalemu mji wa raha. Yerusalemu mji wa raha, umeandaliwa tayari kwa watakaoshinda vita vya dunia. Tupigeni vita vya kiroho, tajiri tusubiri baada ya kazi duniani. Tajiri tusubiri baada ya kazi duniani. Yerusalemu mji wa raha, watakaoshinda vita vya dunia. Tupigeni vita vya kiroho, tajiri tusubiri baada ya kazi duniani. Yerusalemu tutazunguka mji wa ajabu. Yerusalemu maka mji wa wateule. Pale Yerusalemu chakula ni tele. Pale Yerusalemu chakula ni tele. Na wapambaji malaika pale Yerusalemu, tujikane nafsi tujipange kwa safari karibu karibu, tutatiana chakula ni tele. Yerusalemu tutazunguka mji wa ajabu. Makaoni pa watakatifu, itakuwa ni shangwe tukifika pale kwenye malango 12. Yerusalemu chakula ni tele. Pale Yerusalemu chakula ni tele. Mji wa ajabu Yerusalemu, makaoni pa watakatifu, itakuwa ni shangwe tukifika pale kwenye malango 12. Tufanye matengenezo ili tufike pale mji wa wateule. Pale Yerusalemu chakula ni tele. Pale Yerusalemu chakula ni tele. Yerusalemu tutazunguka mji wa ajabu. Yerusalemu makaoni pa watakatifu, itakuwa ni shangwe tukifika pale kwenye malango 12. Tufanye matengenezo ili tufike pale mji wa wateule. Pale Yerusalemu chakula ni tele. Pale Yerusalemu chakula ni tele. Tukifika ni furaha ya kura viko na kila mmoja ameandaliwa. Kayumo bale bale. Igale robono na mangana mako. Yesu nifundishe Toraje
musese ni gusana ya mono bantu bonse abaminto mwaika ekiarenge kenene mono twakora kali morengere mugano moke igoro ye kwayeye arabu tumanya konyora bagani bali baito bakura kebunga kameka na somire statement ya mwareli Mike agara akolekeria atakira okora se kwaye asenge incho go dedicate volume 5 and 6 egerebe manyekanie ekwaye yarura atamba asenge incho ya wanya sae igomo ganora omwengo ko tabanga matunu SDA Evangelistic Church Choir started in the early 1970s. Naende chiko chaka. It has. Thank you. Biamono. Biamono sana. Igorende choir yega. Tiganchake Matuno SDA Evangelistic Church Choir started in the early 1970s. N'abantu bande bataya bande baralira bande bakarase abakale. It has lasted for over 5 decades through God's grace. Yabeire koba sobo korali ase miongo mitano. That is about 50 years. That is 10. It has done a number of evangelistic meetings far and wide. Igase county na Isikoye county ne mechemenene. Asa bange baralire na bande batananigete bakandiki kanisa chinde kirikira se district ya Ita na Isiko na boigo. Since then the choir has been able to record and shoot a variety of sacred songs, and those songs have been derived from the Holy Bible. Magtera yonsi gatakuru ase buku ayonsi abera goteru ase miake yonsi. So this choir comprises of men, women and youth from around the community. That is why this choir stayed for long. Ya alikuwa ndiye basayoka kanga bayo bali kwa ndikiso babandi barua. Lakini wana bangina na bansa bako kotabaira lia bandi. Who are church members of Matuno SDA Church? The challenges that this choir faces are sickness, muna tumenyeta sobo kimoba marwaire, finances, manganik fedha. Ikera ninsa iko bako kaenda chikone cha soko na bintu binde. Baka igabali kira iga mangana ya serikali kinya sana atu anjete. And even death. Na bande baralire asenge njama kweli muna kawaidale. The choir is planning to record and video shoot volume 7 and 8, God willing. We ask for your prayers and assistance from sponsors, well-wishers and friends to accomplish the commission as stated in Matthew 28:19-20. We thank everybody who has in one way or another put his or her hand in God's vineyard. Mwekano, our sponsors, bantumbara batokolera mangana maya kurumaega, ocha jifamily chinyinge chatokolera mangana maya nta mention, chatokolera mangana maya, the asenge njoko kere kwaye Yesuke, ekerega neiri Mombasa, ekerega neiri Eldoret, ekerega neiri Kisumu, ekerega neiri Andons. And kwaye ye, by God's grace, yabereko ego shiriki, asa mangane kiset pistia conference. Miake yons ego ike union ya kolero ikiagara na akoerera tuanyorete opportunity yokaenda Rwanda lakini asenge tutanyorete oyo gutoikio tuajite guiko. So nyasaba senie ekareto kubwaterana asenge ncho yemero tinkweba convention y'abantu bake abagerire munabona abagerire abamesete baro batukunamia iko tinkweba kuba kwana oyomo noyo minto honorable aspiring Philip Kegengo oyo tagete kuboli geroge keiga biense bikoboligwa 2027 muna nyasara akonya abantu akatoa 40,000 tukabanga na kitu kunamera. So wetera igo tukamenta muna tuamenta nyasao toikiri tari arabuyeka abantu nabange batokonya munabono oyo minto Misati Thomas gave us 5,000. Tinkweba gukwano yo minto Frank also gave us 5,000. Senge nchio yoko korangi kwae ya sukire. Boigo na abande mbarororo
ngoji gosoma kurwari kare tujuka so gusangereria batumatumira bitoro byabo bike bikase kitugo gokora rituko rya rero so intatora Kumbas family also Nairobi team wetera semesha kana abande na abange batokonyire in fact asenge nchemirobiri yeiga and also naboigo yo minto ema thank you asoko tolige asoko kora ensemeli gwakorete nene nyasago sini sana so we thank you bono nkomare murandia kwa na mangana abere kuruororo arori gya gokora ndangiria bagani ndangirio minto Clinton na hema na ubagutora iga soko gendio murubirio yege kare tokanyete yo minto kuna goteba ngangu chari yo minto boko ngano magendara gwata koleta diamono. The Lord is good and all the time. Yesu nigatebete nga mang'ana aya amaya yoburutu bwa kale na kale narandi wense yonsi koba kirori eliomo eliokoreki nenchire yemo yokurandia mang'ana aya sense yonsi ngwetera asamatera ekwa yeyete nene bosio nechikwa chinde chira chairwe chukumu enene yokurandira ng'aneli wetera asamatera kiagarantu aranga ikwaya nige kube kukando kwa minajiri ya kazi nzuri ya kuhubiri neno. Bono nataka mbasomere amang'ana ya abere ekere togosoma ase gitabu kia Baebeso 2:10 niye goteba iga ng'aintwe n'abakoreri amo na Nyasaye ase emirimo yaye. Bono kwa yeyere bosia bainchire nande baitabire koba gokora egasi amo na Nyasaye wetera ase amatera yaye. Bono ase kebungo kerige korunga 1 Timothy chapter 4:14 bono nigo kekari gutuimisha twenzinga tito tindika chitarante chitwairwe the gifts and one of the power of gifts Nyasaye toire nege power kyogotera une kwa yeyere bosia Nyasaye obaseseniri obaire ke power ekyo bono tigabakore emirimo bono to them right ebu kwa goteba kuru ase kitabu kya Romans chapter 12:1 kaki abaminto mwerwe emebere yaino ebeke ngwanso kere moyo asobosi wangu Nyasaye. Colossians chapter 3:17 yamagatanga whatever you do in deed, in word and deed, do it in the name of the Lord. Kende yonsi yogokora wetera aso gokwana gosa se bikorwa bikole byonsi asengo asomonene. Yamanya gokora igabona yamanya goteba. Psalms this is our nini Psalms 37:5 wego debanga commit your ways to the Lord, trust him and he will act. 37:5 aba saburi moitwe ke Nyasaye jinjere cheno chonsi bi nere na koreki na abakorere bona our wishes neye twensi buna tuikaransta ase kwa yeye Psalms 95:17 may the favor of the Lord our good God rest upon this choir and establish his work through them. Diganya sa buko buoko nene owanja kwa yokoleka se kwa yeye asinge ncho kole mirimo ya yere ngaki Eremia. Number 6:24-26 ekotebanga the Lord may the Lord bless you and keep you and give you the peace. Maite monda tanyoleti omolembe bwe birengerero. Nanyare okore mirimo ya Nyasaye. Totebe nga bwate chise iko sinkurbuoye. Kakina nyore omoika bwo chakotera. Last and not least, ekotebe nga when we want to sing, keroko soma the testimony for the churches. Ekotebe nga you sing in spirit and understanding. All right? Nalia abantu barakoleki baraiwe. When you sing in spirit and understanding, nani ogotera no moika nandi ku understand kiliogokoraki kiliogotera. Bono tigansoma mang'ana ya kurwase kitabu kya Bakorinto ya kabere kianda ogosome kibungu kya yasaba. Abaminto mbiya muri mwensi inukira mbiya muri anya mongi wete mokingo okoboko igoro igobona mang'ana buna Nyasaye okwana abo maite baturangirete gocha
kero omonto tigarwe buna arengerereti ase enkoro yaye. Hello? Tari buna ngogotebi. Alright? Ase enkoro yaye. Tari ase ogoichana. Maitonde narura arua nande gakwenda gochikanya kwe murungani. Onya kabesa kali ntaru. Onya ntaru ere kwa yeri. Kango na gure nyanya. Kagi onya konye bwate ko manyete ngane nyanya don't give. Ebuko yate banga oru no moyo bo goragi. Buno rengereti ase enkoro yawe imme. Toru ase ngenjo monto ndarure. Arabu go kwenda gochalo cha ochikonya go echanda. Yamanya goteba iga. Gose tali asoko betereriwa ekiagara Nyasaye wanchire ere yokorwa no mogoko. Ntora rangiri woja to beteri utoru. Even your blessings without giving is a blessing. All right? Umaitena bangora tebya bantu kanisa ngaki ekero ugujihusisha katika kazi ya Mungu na Mungu anajihusisha katika kazi yako. Ekero gokorera Nyasaye gasi asukurwa na bira nyarekana etubwatike ukiogotera bunaba. All right? Na bira nyarekane ayeturi konyora ibagali goja gutrain bunaba. Na bira nyarekane to kogenda ase lakini through your support siringi 50 chiao, siringi 100 chiao, siringi 500 chiao elibu unatoa igura abandi barule nao bakorereki barandiri enjiri yakorereki ekere Nyasara irane okonyora kubekirwe gutwa okubori ngene yaki ngayaya ngwa supported ekanisa yare ya matuno yama ukoraiga kere gwakore no moyo yugwe suba no mongino ori orwete chitongoro ibere Nyasaye kachi egeregie sachi kurigere katanga oyo ne rorwa kubwa bonsi pi ekiagera arwete no moyo bugwa igo bana mona gata ekere gwakorire igo na Nyasaye na nyare kuba ichuria no buya bwa bonsi asobonge elinde monyare koba no goisaneka once ase bintu byonsi munyare komenta mono asogokora kuri ngaki okuya barenga bakuganie kwa yamaya kiri obwate bona eke wacha na kirogi wa support. May God bless you. Tigango tusabe. Omochenu tata Nyasaye omotongi igoronense mwanya banda mone bintu byonsi Nyasaye buko bwoko nene Nyasaye bwanjani obonge twatenera sura somo gasobo ntukuringa mbiya mono na ende mbiya mono Nyasaye seke okyomoyo mbiya mono nande watulendire paka sesa batuyeri tukulia lero mbiya mono asilingana lya utoigure kurwa semambia mbiya mono Nyasaye asa abana bawo berure kokorera gwetera samatera usiboita abana bawo batenenire monene berure barosiria matera banyabekira ase eke instrument eto bwata ko bako Nyasaye ase nginchukurandiri ngana lyao bono lero iga nigo twaletera matera ya sobosi bwao monene twanyabekira asoro monene ayebwe konyara ko bagukonyatakaza ekera abantu baranyategerere baiwe byagaso Nyasaye byogoita banelyo giriao basese ni bono unyore chinka chiabo o merobeli yabo yonsi Nyasaye onyikere kolengano wanja kwao ne kanisa ya matuno twanyabekira soro monene koranche sese ni oburayi bwe kanisa ye sese ni abana bake seni abamura ana baiseke seni Nyasaye twabaletera sama okao basese ni omonene no manyete okogani kwabo no manyete merobeli yabo yonsi nyikere kolengano wanja kwao twasabira ito sema twasabira sirita mabra Kristo oyoro motoli ito amen. Mwankwere digante mbiyamana sana. Thank you. Ono inego singi tusako seberekana iga mangana gara salika yo minto Clinton nchuocha alafu olibwe kwayo liko present yake au keligie kwaya singi tosoe
ngeo yo minte program gaiga igokana koba tayari minto Clinton minto ya mara mna mwabatebania lakini wana kana ikababu yo minta asara kugani aba kugani bakwani kwa program ira ekwaya nabanji bamone tiamba kwani bwa irire buya obono bwanjani obonene gekogera ritko riare tuikire gaiga echine chinguru chiomone chiagari tuikire gaiga igo ekere tochigokora ogosangererio koiga nabo nagania buno murandi atebire keriege sini obwate keriege ko obwate okerete gocha bosio gaiga to support ekwaya iga gekogera nenjiri gaste korandia gochiaria isiko igo nabo to tware kobwaterana asenjirere abene kobwa mono torue na to support korengana buno monna to sesaniri na bwata mange aba mintongo chabale na barabu ngoru bale ekibabwate na injengo runde kimbwate egere ekwaya iga na eregendre gochibosio kira igo yo minta mancho kwani ngana ya mongererio yo minto Clinton ni program era. Thank you. Happy Sabbath. Kwa umbali ametutoa sisi kama kwaya na kwa uwezo ambao ametupatia tuweze kulihubiri neno lake kwa kila njia na kwa kila jambo. So nawaomba kwa upendo wa Kristo mtu support ili tuendeleze hii injili. Asante na karibu. Bosio gaiga ekwaya keliko ya mwasangere iri na botu bagani mokerete gocha bosio gaiga egere to kwanya chinsa ki ekwaya gendete kuya gaiga egere na inu mo support ase kwanya mwasangere iri na boigo chikwaya cheito ekwanere ya ruisiko bune kwaya yo mobaya na inu monya kwebekange una ekanise gokora egere to kore amangana yo na boigo ntobwata abagani una tore gaiga abagani mbare egatia ito na barabune kwaya chikwaya chicharu ya matunwa kelike no mwabwate na banaga ni mokebeke gaiga ekwaya iga ya matunwa mangana yara maya cash ni go babwate 23,050 igomba kole tibuya arafu chire sesi mime ni go chire 2,350 toto yons ekwaya matunu ya rure ni gere 25,400 igomba temeti na chechiga babekire maiga kwato moyo bogwanja egere basindikese ekwaya ya temire igo keriege ko bwate imoka osindikise ekwaya iga negekore singenjo batemire bangina ba matunwa esimole imoka abangina ba matunwa mo support yekogare njire korandige enjire igani yagotokonya twins mbuyamono abangina okora maya abagakana ni kunya kwebanga korumega abo babwati buna basae korwabu na abana keriega kemobwate mbuyamono ti ekwaya iga yaito ya matunwa abasae ngaimore abasae igo kiomo gako iga kerongo agendete go support ekwaya iga nabotuganeti na intumo sabere 77 nyando chebere kenyoro nero ya rue shilingi chabo 800 ngakimo goteba buyamono nyando igomba temeti ekwaya bali twasie Christ Cobons mokago dunia. Asante sana igo ekanisa imokagocha keliko ya mwasa ekanisa imokagocha keliko ya mwasa ngereiri tosindikise ekwaya nabogo tolenterege mu wetero morisio mbat etogoteba mbuyamono asogotoretero mogeni. Asante sana no mugako yo iga nero tebire tigasindikise na shilingi 100 ngakimo goteba molisia batema lakini turanyora baba sindikisa gocha matunwa tu na baro basindikisa no minto Anton omwana ito wo molisio no minto Anton omwana ito wo molisio nsongo Evalinio nsongo otoire 1000 kanisa ende yonsi yatomua na mogocha gocha bosio gaiga mogani onde bwansi otomua na mosani onde mosani oitona roru individuals bara bete invited na bakore member. Tafadhali tunaomba ukuje utusaidie utusupport na mchango wako. Karibu sana abagani bons moka gocha bosio gaiga oyore
muibori ominto nande no mwana kwaya from ng'ambo nanga 5,000 nanga individuals bari mwariganeti gumo kae guchikadi Professor Lilian nero tebire ngoreta riri bwa yemo ngoreta riri bwa yemo igo abagani bons kwa iga yaito ya matunwa omogeni sami iga ndobwate omogeni iga tuchangera as an individual bete invited ndobwate omogeni iga korokwa Enoch nabona gani oyonje imwa tigako ngaine ndobwate oyo mindo korokwa Enoch inje mwatebeti ekaro mwatebeti na inje na rigeti chibesa mama na rigeti echiaya akao mwana kwayo mwabo na inje na rigeti echiane ngachirigi na bareteire chibesa echi chire 14,000 igo bana John speech igo swara temo family Ratemo family ya temire nande tubasabirani kabisa nyasa basene eskiaru nande kenda komenteka igoyo minto Enoch libagane liago nabagani bons karibu sana Biamon naende Biamole leo mwagire wa minto Biamole Biamona sana na wondega mwanangu ya watebyo mwako oyo gajire butambe taoni gakondia no nyogweta akondio ngwania bono ogretio busani baito ne kanisa matunwa ne kwaye bwagendere tukaselinde bono na batebya antobrite card na ndakire muiso igora bono simuiso igo muiso ne magaroba nkanyoro kondio konyori ngamate yaya bono gochande na jira kera mbaga ankale sana katwa kusangire ke utwekega Kanya sawa kanyira sana bitumwa akone bya sana ndato ko bayimisa iga abantu baminto omonto ndebwensi orega iga no moibori ogoche kanisa ya matunwa obwato omwana otamenyetinka okale nonye bankaga iga ogokore ekeborwa kene yonse aitare bikothwirangia gwaka osema ngote yako gendia na kende yonse kelia koboka kwa musoro mwana ne okogendira ne buya ekara mwatebirwe mochango bwe kanisa motebinga egasiri okora na basiringi sano intatoire kanisa ekara akorre baigo kanisa yate bambia mono ebisio biera na inka lakini akaro ko beke sudu je kanisa mwanyi wa bono asingenje na bate imbate kanisa ye asenkoro yane igonacha mbaye turukiane mbwate na mbaye ibere omwako yontebire shooting ya 800 watt 7 okay bono iga ngo bani chirinchiri bunye bono patata emego ika kama ko ready ochondige ngo chirinchiri busano baigol so nyasati abakonya mokore ga nyasa tubwaterane na kene yonsi mokara mwato te kamuranja mwanyugwa so nyasati abakonya bwaterane tigamba jibese chikichana asanango mnyago monya bere kamuranja because mwana mangale ayo mintenok momo sabira yara maya aike buya na indaba kwani abageni bali batomiru na bomogocha gocha gaiga ondo otomire na bagocha 10,000 chiarure bosuga iga from Shadrach Onyando's family. Na kimogoteba. Tunashukuru. Yasaba sesenia. Kimtoka endete go support ekwaye iga onde bwenso nyorete ekwaye ekwerende card nabo ogocha gocha bosio gaiga na ayo rwege toro kiao. Asenjerere ya bene. Biamono. Abageni bons onde twasiekerere sko nabo koimoka gocha bosio gaiga. Kere tu support ekwaye iga ya matunwa. Ekina kiya toreta gaiga. Abageni onde otwasiekerere sko nabo koimoka. Individuals abaroro nabo mokoimoka gocha gaiga onde bwensi otomere card goso otebeti kuno mosani nabakoimoka gocha bosio gaiga egera rwege toro kiae koganya individuals bona botogo so essence mo yechikwaya
ekwaya entang'ani yatoseseniri nyabori bonge 1000 batotomeire nyabori bonge barure shilingi chiabo 1000 nakimogoteba biamono igo chikwaya etore sense moya ino onde bwensi otomune kwa ende bwensi tenena gocha onde bwensi onde bwensi otomwa na bakoimoka gocha bosio gaiga egeraru getoro kiabo kutuganyete gento nkiragia kira sesi miaiga kumuranche getaransiriri tigankwana tingokwana kabisa ngakwana mune cheche ili pastor Sivia na mugako ye bajeta pastor Kennedy ili bajeta Morisi Ogega kabatenga gaki na igumwa kwanu ali gaki kamotenga tokonye otomira bono iga 5000 ya sesi miane nakimagoteba igolika 5000 ndikira 5000 kukwandi kuchabo chikwaya amana se pastor amano mongino ye ne family yonsi chikwaya onde bwensi otomwa na bagocha gocha bosio gaiga tunangoja mchango yenu ekwaya ito yomobaya na bomogocha gocha bosio gaiga egere morue getoro kiaino na ande mbiamono asa maskani mu akolde gotara gaiga matunwa na ande twabariganiri eketura na inu muratwaro gosangereria na ina mogo turangeri tojitorwa e support yaito go twabaireri bageriga egere na inu morue getoro kiaino na intu twairuri baga mwatoire bana batunu mwatoire obo mubayalenda mbiya mono aselibaga na intwe omwaliko yo nabo twanyorete bwate binte binge gatokaranga ntoko bafeli tikatoche bona nimbwate pasa era abe gosendi bumia se ote bago tenga omogeni ugocha tokonyo abanyene barambukirake bona munambwate aseye igonta getekorra aba mubaya kwanza igo ngange sani iyo urarusi chiao ntagetekora aba mubaya baracha iga barasindi tingo kunora bosaigo tindiko ye kunora bosa igonta getumurareta mosindigise mogosindigisa eigere tumanya korranga na nje na arabe kire chiana bono mokango murete gocha abanyene bali munya kuebanga rende yakoera bono intwe mogo ote inu abanyene mototiga bosaiga ya pase yengo ye kunora ekero nanyorire nga mwa na intu mwa igo mwatu anchira tocha igo mwatu aligete mokagocha aba mubaya bali mokagocha iga mbiya mono nyasaba seseni omaete omongino oria akarua kaera kali bagatenga na eruru chinyinge omurandi ole korandi ate nga oruwe no moyo muno gosukiri igo nemereme tokora iyego koru yekwaya inumwa randia ochietari esibakora agenda lakini ndandie ekarona atimokire igo burandi bwana mboerete lakini ya eno maetenga nabo binte bina yumo nya kobatabu nabo biko ja tekurani na inu imoka gocha rinde gaki moka gocha monsoki gaki ndo bwensi bona ababanka nchugocha ainte kelio bwate abanka na mogocha gocha gaiga kelio bwate bali banka mo support yabagani abaga nabagani bali no nabagani bali naro nabangikira chiringi sana igo mbange abagani bonds moka gocha gaiga moka gocha abagani abaito ba asomo yo gwancha na ndinga saba sesenie nyasaye nero korwa moka gocha abairane limara 10 abana batata mbuya mono sana tokore emirimo yetu mbuya mono gaki mbuya mono asenge ncho yo kunya gusindigisa ekwaye iga yaito ya matuno saba sesenie onde bwense obatekende abagani baito moka gocha ndo basieke raisiko tikanya saba ndi na ndaba seseni mbuya mono sana mbuya mono baba mbuya mono abagani baito asimole na bogocha gocha bosio gaiga asa nanda komenta matuko yasaba menta matuko mbuya mono munalia mentete sekaya asobuya buli akorete bono bono mbuya epase yaito
nigo yabwate igebwate chiribu isano igo na into omubaya ne chiribu isano twareta bono naende ekero nasindigisire ndi tingwa keru esabu ali mumaya gontangasira ige ekero nabalire mbuya mono Asante Mono sana. mubaya nyasaba seseni ase support you. Thank you so much. Onde twasiekereire isiko. Abageni bons bali mwariganetigwe nabo mokoimoka gocha. Onde bwens otomua oitwasiekerere isiko nabakoimoka. Nonde bwens ore no moyo bogwanja oganetigo support ekwayiga ya matunwa. Libagani eria ino na mogocha gocha bosio gaiga ega support ekwayiga igesenjerere yaben. Ono Clinton ndo senga abageni ba eliro maete. Bono. Ono nayo omogeni bwesi kongo chake. Ono Clinton gagusabe chiao aino mageni besiko nayo sabe chiaye. Senge njo ladies first igongo sabe chiaye. Mr. Clinton aspiring MCA Kiogoro Ward 2027. Geti nere tomenya ne kerebi ne coffee kerebi keiruruke yesaba kwe amina. Munyago to saberani moroche no mogusunde na bongo mnyoka makori maiga. Na inje nabone bangete ne chirbu yemo ngakima wateba. Ne kwaye ya matunwa ne erna nyeruerere bwa yemo ngakima wateba. Chaikire isa no ibere nande matuna tunja asini gisune libu igona ma ne erna nyeruerere bwa yemo. Buya mono. Mora inkwale go chimeki chibeteni ban. Kianda. Iko bado tindakora. N'abana n'abana n'abasaye n'abarabungo barwerande libwa emeyemo ngakima wateba. Amina. Echiongo Thomas Esimi. Thank you. Nabonaga ni monkonye namba 07 0729 0729 07 0729 07 6677. Around your isiko. Very important. Ande libageli ocho soyo minto omoishimiwa Emma na watu wagani na radwe getoro kiae. Thank you so much. Bono mbwatere sani. Asenge njo nanjante bingi ki 10. Nere ndoko musabaraiki komi 15. Munate ba 15. Mambi naru isano. Naru isano. Yes, igonde oyone. Echine echiane. Yes. Number 2, njene family yane twarule 5,000. Number 3, a friend yane Bridget ontomera 5,000. Iwechi basi yane cheikire irenga ikomi na isano. Igota temeti. Igabono abangi na bonsi mwale gwanja moimoke baminto baki yani mori ko iruke kere abangi na nabaga abangi na nabaga kamwensi moka goja musapoti yo minto Emma. Chiribu isane chichinde natomerwe esimi igo natomere treasure bono iga igo bono nche nakore gasika kinsindigise nyete round abangina nabagaka na moko imoka mosindigise omongino minto ekwaya yaito naba ya manage ya 7,410 igo ne ekwaya na ino asimore na moko imoka mosindigise bone kere tua ikire ense moyo gokora na batuagani onde ta soka isiko no mogako otongo thank you onde ta soka isiko ndwate thank you ndwate bigwenda thank you pastor to supportiri 500 otomire gochia se treasure pia mono pastor Mungu akubariki. Nere kago soka momo sabere. Onde nana asiekereire gonsindigisa gose. Onde tu asiekereire na bango imoka gocha bosio gaiga. Yanya saba aku tunashukuru sana. Kabisa kabisa imoka gocha mwensi. Soko bwatera no kuya. Biyamona soko bwatera no kuya. Nambu yamona ase mwensi mwerule goto support mune kwaya. Na tunaomba Mungu atobwatisi asemere meyaya atoire. Eyo korandie njiri yaye gwetera matero
aikere ebisaku biri byonsi pi bitaranyora enjiri eye. So tunamshukuru Mungu sana. Buyamono maokoro nsindigisirega iga, maokoro meren, thank you so much. Buyamono nonde tinsiekerero ndaye nabo kondora igo nkuni. Buyamono tugusabira endagera tochikoragera bono. Seng'encho chingaki chiachire. So Mr. Clinton nabagotoa your word of remark. Tumanye gosaba twende kuragera. And thank you for coming. Iga baminto nabona irali bageri gambata imbuya mono kiagere tiarenge kobarais lakini Nyasaye onyale kobakago tokonya twikiranire iga ase kanisa iga ya matunwa iga abagani bons kimoko genda mogenda buya na inde kimura twaro mochango gosikende gions nabo mogo tomera barisi abaige barua egera into batotebi tochi to basapoti astokonyara igo pamoja ne kanisa tigangire libage liga mbakire mbuya mono asoko ngari baga na kuba mono ase ogo totomere card na intu togatebanga oikatoche gaiga to supporti astokonyara igo kitogendete go supportan ama sabonaro ara ya muhimu tosabirane ase njirere ya bene na kuba mono abaminto buna moigwa ayo minto manani naro nyagitari na botokomosabera abaminto buna oli olega ali okorokwa kerongo nere na igwete bobe nere na botokomosabera no mo pastor yo minto orandiga igabosio gaiga nere gakogenda tomosabere ase njirere ngia mwale gwanja tokorere gabo Mbuya mono Nyasago seseni na ya sogocha na sogwanja kero twakwariganetio oganja gocha igo tochare gosaba ase eng'encho yendagera tosabe tato ito mbuya mono ase eng'encho ya obuya bwao mbuya mono ase obware gwatorentire rora gwachaka mono into ase eng'encho ya ogosangereria kore ekerenga kere ekwaya yao tata Nyasaye chikorandia enchiri goetera amatera twaikire omoerio twaribakire erieta ria ase eng'encho ore Nyasaye naende ore tato ito tomoika omoche nonyare gotora asikere nchana asikera ring'ana na ekero togosoka tore obuya bwao na obwanchani bwao buya bono ase abageni baito bonsi pi na ase ebikwa baseseni goetania omane Nyasaye erinde banyore ebi bakorentera ase enyomba yao kero togochi kwenda ase chindagera twasabire omane Nyasaye onyare koyesesenia ebe buya ase chinda chiaito na abatabwati onyare kobainyora ase erieta ria Yesu Kristo twasabire na kwegena amen buya mono Nyasaye bwa omorembe abaseseni amen. Abageni bo